وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال. Dalam sebuah hadis disebutkan bahawa ketika Allah Subhanahu wa taala menyiksa iblis, Jibril dan Mikail menangis. Allah Subhanahu wa taala bertanya, "Mengapa kamu menangis?" "Ya Tuhan kami tidak merasa tentram terhadap siksaan-Mu." Jawab mereka. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata, "Jadilah kamu makhluk yang tidak merasa tentram terhadap siksaan-Ku." Diriwayatkan bahawa iblis berkata, "Tuhanku, Engkau telah mengeluarkanku dari syurga kerana Nabi Adam alaihissalam. Aku tidak mampu menguasainya kecuali dengan kekuasaan darimu." Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kamu diberi kekuasaan, yakni terhadap anak-anak Adam, kerana terpeliharanya para nabi darinya. Tambahlah pinta iblis. Tidak lahir darinya seorang anak, melainkan kamu pun memiliki anak seperti itu." Allah Subhanahu wa taala memenuhi permintaan iblis. "Tambahlah," kata iblis lagi, "dada mereka adalah tempat bagimu. Kamu berjalan di situ mengikuti aliran darah." Allah Subhanahu wa taala memenuhi permintaan iblis. Tambahlah pinta iblis lagi, "Tolonglah mereka dengan kuda dan kakimu." Yakni tolonglah mereka dengan pertolongan orang yang berkenderaan dan berjalan kaki. "Bersekutulah dengan mereka di dalam harta," yakni dengan membawa mereka untuk mencarinya dan membelanjakannya pada barang-barang haram. "Dan anak-anak mereka," yakni berusaha sampai kepada mereka melalui cara yang haram, seperti bersenggama dengan perempuan yang sedang haid. "Bersekutulah dengan mereka dalam penamaan mereka, seperti Abdul Uzza. Sesatkanlah mereka dengan membawa mereka kepada agama-agama yang batil, ucapan tercela dan perbuatan keji. Janjikan kepada mereka janji-janji palsu, seperti akan mendapat syafaat para dewa. Percaya kepada karamah nenek moyang dan menunda taubat dengan panjang angan-angan. Ini semua dilakukan dengan ancaman, seperti kerjakanlah apa yang kamu mahu." Nabi Adam AS berkata, "Tuhanku,
Engkau telah memberikan kekuatan kepadanya atas diriku. Aku tidak akan dapat mencegahnya kecuali dengan pertolonganmu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, tidak lahir seorang anak darimu kecuali aku menyerahkannya kepada malaikat yang menjaganya. Tambahlah, pinta Nabi Adam AS. Aku memberinya kebaikan 10 kali ganda. Jawab Allah Subhanahu wa taala memenuhi permintaan Nabi Adam AS. Tambahlah, pinta Nabi Adam lagi. Aku tidak akan mencabut taubat daripada mereka selama roh mereka pada badan mereka. Jawab Allah Subhanahu wa taala. Tambahlah, pinta Nabi Adam AS lagi. Aku mengampuni mereka tanpa merasa peduli. Jawab Allah Subhanahu wa taala. Sudah cukup, kata Nabi Adam AS. Iblis berkata lagi, Tuhanku, engkau mengurniakan para rasul pada anak-anak Adam AS dan engkau menurunkan kitab-kitab kepada mereka. Lalu apa para rasul untukku? Tanya iblis. Para dukun, jawab Allah Subhanahu wa taala. Apa kitab-kitabku? Tanya iblis. Perbuatan tatu, jawab Allah Subhanahu wa taala. Apa hadisku? Tanya iblis. Pembohongan, jawab Allah Subhanahu wa taala. Apa Quranku? Syair. Apa muazzinku? Seruling. Apa masjidku? Pasar. Apa rumahku? Tandas. Apa makananku yang tidak disebut padanya namaku? Apa minumanku? Segala yang memabukkan. Apa alat pemburuanku? Kaum wanita. Kemudian kata musannif, tajuk baru, keutamaan wudu. Kita sambung lagi pengajian kitab kita, Mukasyafatul Qulub, dan kita sedang berbincang mengutip maklumat-maklumat tentang iblis. Langsung tidak langsung kita sedang belajar atau mengkaji atau meneliti tentang iblis yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala musuhku, kata Allah, dan musuhmu, musuh kita juga. Kan? Nah, ini bermaksud seperti kata Imam Ghazali rahimahullah taala dalam kitab Ihya, ya, mengenali musuh adalah sesuatu yang boleh membantu kita untuk selamat. Ya kan? Nah, itu pandangannya Imam Ghazali. Jadi mengenali musuh, mengenali iblis, nah ini nanti membantu kita untuk selamat daripada fitnahnya, racunnya dan tipu dayanya si iblis. Ya. Dan kemudian kita dibentangkan juga seiring dengan mengenali iblis itu, kita dibentangkan dengan seksaan-seksaan yang akan dihadapi oleh iblis di hari akhirat kelak, sekaligus menjadi pengajaran kepada kita bahawa kita juga akan diseksa, ya, dengan seksaan yang sama, yang berat, yang sama seperti mana iblis. Sekiranya kita menjadi pengikut, ya, ataupun kita menjadi orang-orang yang mengikut, ya, orang-orang yang mengikut iblis. Nah, sampai-sampai jika ada pertanyaan, apa tanda orang yang mengikut iblis? Nah, jawabnya, orang yang mengikut iblis adalah orang yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala, bercanggah dengan Rasul. Jelas ya? Nah, mudah-mudahan kita mendapat ilmu, mudah-mudahan kita mendapat pengetahuan. Sikit sebanyak Walid pun nampak juga bahawa Masya Allah, dengan tentang iblis. Banyak sudah iblis menipu daya kita, banyak sudah iblis meracun kita, banyak sudah iblis memfitnah kita. Ya, nampak saja perjalanan hidup yang telah lalu. Kan? Mudah-mudahan untuk apa ya? Untuk saki-baki umur ini, ya, saki-baki umur Walid berdoa saja mudah-mudahan Walid tidak ditipu oleh iblis lagi. Amin ya rabbal alamin. Ya. Okey, kita teruskan. Kata musannif rahimahullahu taala, dalam sebuah hadis disebutkan bahawa ketika Allah Subhanahu wa taala menyiksa iblis, Jibril dan Mikail menangis. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyiksa iblis,
Dan nanti ada pertanyaan, bila Allah menyiksa iblis? Menurut para ulama tafsir, iblis memang disiksa terus. Memang diazab terus, disiksa terus. Faham tak? Cumanya dia mempunyai ruang-ruang. Ya. Allah Subhanahu wa taala memberikannya ruang-ruang pada waktu-waktu yang kita tidak tahu mengukurnya. Ya, waktu-waktu pada sisi Allah Subhanahu wa taala dia dikeluarkan daripada neraka. Kita baca sudah hadis itu kan? Nah, dia dikeluarkan daripada neraka. Nah, ketika dia dikeluarkan daripada neraka itulah, maka dia menyebarkan. Dia menyebarkan racun, dia menyebarkan fitnah dan dia menyebarkan tipu daya. Nah, dalam bahasa lain jika kita sebut dia mencipta syaitan, ya kan? Ketika dia keluar, nah ketika itulah dia mewujudkan syaitan-syaitan yang akan bekerja untuknya. Jelas ya? Nah, syaitan-syaitan itu kemudiannya nanti dimasukkan ke dalam manusia. Dan kemudian disebut syaitan manusia. Dimasukkan ke dalam jin, kemudian disebut syaitan jin. Seperti mana Al-Quran menyebutnya, ya. Nah, begitu. Jadi, ukurannya walaupun tidak tahu. Seperti mana boleh disebutkan tadi, kalau ditanya, sudah dikeluar lama kah? Berapa hari? Nah, itu pertanyaan itu boleh tidak tahu jawab. Syekh kami pun tidak tahu. Syekh kami bilang, nah itu urusan Allah, bukan urusan kita. Ya. Karena Allah Subhanahu wa taala pemilik masa, nah, dialah yang berkuasa dalam menentukan masa. Ya kan? Nah, okey. Yang penting kita faham dalam keadaan dia terseksa pada waktu-waktu tertentu dia dikeluarkan. Nah, itulah hadis yang kita baca sebelumnya. Ketika dia dikeluarkan daripada neraka, nah dia pun minta ampun pada Allah, bertaubat minta ampun. Nah, Allah bilang para malaikat cakap kepada iblis supaya sujud kepada kuburnya Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, dia tetap sombong terus. Ya. Nah, itu. Okey, jadi kita lanjutkan dengan hadis ini. Mudah-mudahan kita tidak ada pertentangan fikiran ya dengan hadis yang kita mau baca ini. Jadi kata musannif dalam sebuah hadis disebutkan bahawa ketika Allah Subhanahu wa taala menyiksa iblis. Ini keadaan-keadaan iblis diseksa di dalam neraka. Jibril dan Mikail menangis. Sampai-sampai Allah bertanya, "Mengapa kamu menangis? Wahai Jibril, wahai Mikail." Nah, ya Tuhan kami tidak merasa tentram terhadap siksaanmu. Kami tidak merasa tentram, kata Jibril, kata Mikail ya, Jibril dengan Mikail, katanya kami tidak merasa tentram. Nah, maksud tidak merasa tentram, aman. Tidak merasa tentram, tidak merasa aman, dan dhabit pencerahannya takut. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyiksa iblis, Jibril dengan Mikail merasa takut. Takut dengan siksaan Allah, takut dengan azab Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nah, di sana gambarannya apa? Gambaran dahsyatnya. Gambaran hebatnya, gambaran dahsyatnya yang namanya siksaan, yang namanya azab Allah Subhanahu wa taala itu. Masya-Allah. Yang kita hidup ini takut pun tidak, syok saja. Bukan saja syok, macam-macam dosa lagi kita buat. Tidak heran langsung, kan? Allah. Sedang malaikat ini malaikat bagi mereka. Dan mereka rasa takut saja. Mereka rasa tidak tentram saja. Mereka rasa tidak aman saja. Dalam kesimpulan pencerahannya adalah mereka takut terhadap siksaan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Macam mana ya? Malaikat lagi takut kepada Allah. Kita yang halus-halus. Kita belajar sudah kan? Manusia adalah bahagian daripada organisme. Ya, bahagian daripada kehidupan yang kecil. Jika dibandingkan dengan makhluk-makhluk Allah SWT yang lain. Walaupun masih ada makhluk yang kecil ya. Kuman itu ini misalnya kan. Tapi manusia dalam konteks
makhluk yang diberikan oleh Allah SWT nyawa, nah manusia adalah jumlah makhluk yang kecil. Sampai-sampai para sahabat bertanya kepada Nabi SAW, wahai Rasulullah, apa gambarannya manusia yang hidup di bumi, ya, manusia yang hidup di bumi jika dibandingkan dengan para malaikat? Nah, ada hadis bunyi begitu. Ada hadis redaksinya berbeza sedikit, tapi maksud kurang lebih sama. Nah, Nabi SAW mengatakan, demi Allah, manusia yang hidup di bumi. Ini ada hadis lainnya. Nabi bertanya kepada Jibril. Ya. Nabi bertanya kepada Jibril tentang apa pandangan para malaikat terhadap makhluknya manusia. Nah, hadis itu. Jadi Nabi kemudian menceritakan kepada sahabat. Ketika Nabi menceritakan kepada sahabat, radhiyallahu anhum ajma'in, Nabi memberikan gambaran. Manusia ini ketika hidup di bumi, ya, umpama semut yang hitam di malam yang gelap pekat. Boleh bayang tak? Manusia macam semut hitam saja. Semut hitam tahu kah? Semut ada besar betis kah? Cara kan? Nah, semut itu gambarannya halus. Kecil saja dia. Jadi umpama semut yang kecil, hitam, dan berada di malam yang gelap pekat. Nah, maksudnya di sana adalah tidak kelihatan. Paham kan? Nah, seperti tidak kelihatan yang namanya manusia. Betul kan? Betul? Nah, itulah kita. Maka disitulah kita mengatakan, kita makhluk yang kecil, melakukan dosa, melakukan salah, melakukan itu, melakukan ini, tanpa rasa takut kepada Allah SWT. Malaikat adalah jumlah makhluk yang besar. Dalam riwayat-riwayat hadis yang banyak, Jibril sebelah sayapnya menutup separuh bumi. Sebelah sayapnya menutup separuh bumi. Jika dua belah berarti tertutup semua bumi. Betul kan? Nah, itu hadisnya. Ada hadis tentang itu. Nah, jadi malaikat adalah jumlah makhluk Allah yang besar. Nah, dia yang besar, Jibril yang besar itu, Mikail yang besar itu, mereka takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita yang halus-halus ini masih boleh sombong dengan Allah Subhanahu wa taala kah? Nah, itu pertanyaan muhasabah ya. Jadi jangan, kita pun perlu mengajar diri kita, perlu mendidik diri kita supaya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Paham tak? Nah, apalagi Allah menyebut tentang orang-orang yang nanti selamat di hari akhirat. Antaranya disebut sebagai orang-orang muttaqin. Yang terjemahannya adalah orang-orang yang bertakwa. Orang-orang muttaqin. Antara makna muttaqin itu adalah takut kan? Selain daripada makna yang kita belajar. Muttaqin itu ada 9 sifat di dalamnya itu kan. Nah, antara makna literalnya, muttaqin adalah takut. Takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata, jadilah kamu makhluk yang tidak merasa tentram terhadap seksaanku. Lalu Allah menitahkan, mengqada'kan kepada malaikat menjadi makhluk yang takut, ya, menjadi makhluk yang tidak merasa tentram, ai takut terhadap siksaan Allah SWT. Nah, itu Allah menciptakan malaikat memang begitu kan? Yang sujud-sujud saja dia, yang rukuk-rukuk saja dia. Itu kan? Yang tasbih-tasbih saja dia. Nah, di samping itu Allah menciptakan mereka dengan memasukkan memasukkan fitrah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti kata yang lain, takutnya malaikat kepada Allah tidak ada pilihan lagi. Paham enggak? Nah. Jadi malaikat, ya, malaikat sentiasa takut dia kepada Allah SWT. Nah, kita sekiranya mampu membawa takut kepada Allah dalam diri kita, nah ketika itu kita mewarisi malaikat. Itu istilahnya. Ya kan? Mewarisi takutnya para malaikat. Jika kita sebaliknya, nah kita mewarisi
iblis. Ya kan? Kemudian diriwayatkan, ini hadis juga ini, diriwayatkan bahwa iblis berkata, dalam hadis itu juga ya, iblis berkata, Tuhanku, engkau telah mengeluarkanku dari syurga kerana Nabi Adam alaihissalam. Aku tidak mampu menguasainya. Aku tidak mampu menguasainya, ai Nabi Adam, kecuali dengan kekuasaan darimu. Nah, iblis awal-awal mengaku sudah dia tidak mampu menguasai Nabi Adam, melainkan dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala juga. Ya. Aku tidak mampu menguasainya, ai Nabi Allah Adam alaihissalam, kecuali dengan kekuasaan darimu. Nah, kekuasaan, nah nanti ditafsirkan di sana kehendak, dia panggil ditafsir apa? Qudrah wal iradah. Ya, ditafsir begitu. Qudrat dan iradat darimu. Nah, itu diakui oleh iblis, mengakui itu. Nah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, kamu diberi kekuasaan. Nah, jika demikian, nah kamu diberi kekuasaan. Nah, Allah kemudian memberikan kekuasaan. Nah, kekuasaan kepada iblis diterjemahkan dengan apa? Keupayaan, ya. Karena iblis itu makhluk seperti kita. Makhluk saja dia. Nah, maka kekuasaan bahasa asalnya adalah iradah. Bahasa asalnya adalah qudrah, ya. Nah, qudrah bagi Allah SWT diterjemahkan dengan kekuasaan. Qudrah bagi makhluk termasuk iblis dimaknakan dengan keupayaan. Nah, Allah Subhanahu wa taala memberikan keupayaan kepada si iblis, yakni terhadap anak-anak Adam, kerana terpeliharanya para nabi darinya. Nah, oleh kerana para nabi dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberi keupayaan kepada iblis untuk menyesatkan, ya. Untuk menyesatkan anak-anak Nabi Adam alaihissalam, keturunan. Anak-anak di situ disebut bani, tapi dalam teks ini diterjemahkan anak-anak. Bani artinya keturunan. Nah, keturunan Nabi Adam alaihissalam. Berarti seluruh manusia itu adalah keturunannya daripada Nabi Adam alaihissalam. Kemudian tambahlah pinta iblis. Nah, ketika Allah memberi keupayaan kepada iblis, nah, iblis minta tambah lagi. Para ulama tafsir dalam hadis ini, berkaitan dengan hadis ini, disinilah permulaannya Allah menguji manusia. Ya kan? Jadi Allah menciptakan alat untuk menguji manusia. Seolah-olahnya begitu. Fahamkah? Nah, iblis alat menguji rohaniahnya manusia. Fahamkah? Nah. Walid ambil tafsirannya dulu, ya. Jadi iblis kemudiannya menjadi alat secara begitu, secara rohaniah, ya, untuk menguji manusia. Nah, perlu paham ini. Sebab itu iblis tidak pernah berzina. Yang berzina itu siapa? Manusia. Betul kan? Iblis tidak pernah mencuri. Yang mencuri itu siapa? Manusia. Ya. Yang jahat, yang itu, yang ini, yang macam-macam bercanggah dengan Allah SWT dan Rasul itu adalah manusia. Bukan iblis. Bahkan iblis, kita belajar sudah, iblis tidak pernah melakukan maksiat lain selain daripada tidak mau sujud kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, sampai kemudian setelah wafat Nabi Adam, iblis tidak mau sujud kepada kuburnya Nabi Adam alaihissalam. Jelas, ya? Nah, itu. Nah, itu fakta yang benar, fakta daripada Al-Quran. Nah, dengan demikian iblis tidak pernah berzina. Yang berzina adalah manusia.
Iblis tidak pernah mencuri, merompak, membunuh dan sebagainya. Yang mencuri, merompak, membunuh adalah manusia. Kan? Iblis tidak pernah bermaksiat. Yang bermaksiat adalah manusia. Jelas betul? Manusia dan jinnya. Okey. Kemudian kamu diberi keupayaan, yakni kekuasaan keupayaan, yakni terhadap anak-anak Adam. Karena terpeliharanya para nabi darinya. Kemudian iblis meminta tambahlah, pinta iblis. Nah, iblis minta tambah lagi. Setelah Allah memberikan keupayaan kepadanya, dia minta tambah lagi. Nah, keupayaan itulah yang boleh sebut tadi. Keupayaan untuk merosakkan rohaniah. Ya, itu kita belajar sudah. Nah, apabila rohaniah rosak, nanti ya akan rusaklah. Rusakkan rohaniah dan nanti jasmaniah akan turut rosak. Betul kan? Nah, begitu Pak. Keupayaan ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pertanyaan tadi, kenapa Allah memberikan keupayaan ini kepada iblis? Nah, disitulah para ulama mengatakan ujian bagi rohaniah. Boleh nampak kah? Nah, ujian bagi rohaniah. Ujian bagi rohaniah. Begitu. Kan? Nah, ujian bagi rohaniah itu apa? Ujian bagi akalmu, hatimu, akal dan hatimu. Nah, jika akal dan hatimu itu berpegang teguh dengan Allah, kita katakan begini ya, berpegang teguh dengan Allah, agama, dan menjaga dirimu, kau akan selamat. Betul? Nah, jika sebaliknya, akal dan hatimu tidak berpegang teguh dengan Allah, agama dan dirimu, nah, akal dan hatimu itu nanti akan terpengaruh dengan iblis. Nah, terpengaruh dengan iblis itu. Ya, ketika terpengaruh dengan iblis itulah, ya, rohaniahmu menjadi alat. Ketika itu akalmu dan hatimu menjadi alat. Alat untuk merosakkan jasmaniahmu. Faham tak? Alat iblis untuk merosakkan jasmaniahmu. Akalmu dan hatimu akan menjadi alat iblis untuk merosakkan jasmaniahmu. Nah, di sanalah kau akan berzina. Iblis tidak berzina, Pak. Sebut sudah tadi. Kau akan mencuri, kau akan membunuh, bahkan kau akan bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Kau akan bercanggah dengan ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Jelas ya? Nah, sebab itu Nabi SAW datang kepada kita. Kita belajar sudah ya, kita ulang sebut. Nabi mengajar kita supaya membetulkan rohaniah. Itu secara kesimpulan ya. Rohaniah perlu betul. Nanti jasmaniahmu turut betul. Ya kan? Jika rohaniahmu salah, jasmaniahmu betul. Nah, itu alamatul munafiqin. Kita belajar sudah. Paham tak? Mana si ini Atul? Tiada dia, pulang. Oh. Okey. Hadis mana kita baca? Hadis dalam tubuh manusia ada seketul daging, ini kan? Jika bagus daging itu, maka baguslah seluruh jasad. Daging itu kita sebut sudah dalam tafsiran-tafsiran kita adalah gambaran rohaniah. Seolah-olah jika bagus rohaniahmu, maka dia akan membaguskan seluruh jasmaniahmu. Dan daging itu adalah hati. Ini kan? Daging itu adalah hati. Nah, jadi hadis itu menunjukkan kepada kita, apabila rohaniah kita bagus. Kenapa bagus? Karena rohaniah kita berhubungan dengan Allah, berhubungan dengan agama, berhubungan dengan diri kita sendiri. Gitu kan? Tidak berhubungan dengan iblis. Nah, nanti akan menghasilkan jasmaniah yang bagus. Jasmaniah yang sama saja berhubungan dengan Allah, berhubungan dengan agama, berhubungan dengan diri kita sendiri. Tetapi jika rohaniah kita berhubungan dengan iblis, nah inilah yang akan terjadi. Kan? Rohaniah kita menjadi rusak, kemudian perlahan jasmaniah kita juga akan menjadi rusak. Paham tak? Nah, jadi
ini sebagai gambaran untuk kita melihat sisi manusia menjadi rusak disebabkan pengaruhnya iblis itu tadi. Ya. Nah, nanti kita belajar tentang itu. Dalam studi kritis, kenapa manusia bercanggah dengan Allah? Itu dipanggil kritis. Ya. Ini ada pertanyaan kan? Kenapa manusia bercanggah dengan Allah? Kenapa manusia bercanggah dengan Rasul? Itu dipanggil kritis. Kita mencari jawaban. Dipanggil studi kritis. Kenapa manusia begitu senang dengan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah? Ya kan? Itu semua perlu dijawab. Tahu tak? Okey. Terus kita. Paham di sana ya? Ada yang tidak paham kah? Kau paham, Mimi? Ada yang tidak paham? Jadi Allah menjadikan iblis itu sebagai ujian kepada rohaniah kita. Faham kan? Nah. Yang kemudian kita akan dibentangkan di padang takdir. Nah, kita berdepan dengan ujian-ujian yang kelihatannya seperti jasmaniah. Betul? Peras tetonggeng lah. Betul kan? Janji palsu lah. Macam-macam kita akan berdepan. Nah, semua itu melibatkan jasmaniah kita saja. Betul? Faham ini? Terus. Kemudian kata iblis, tambahlah. Iblis meminta lagi. Meminta lagi keupayaan daripada Allah SWT. Kemudian Allah SWT berfirman, tidak lahir darinya seorang anak. Tidak lahir darinya. Tidak lahir darinya Nabi Allah Adam AS. Tidak lahir darinya, nya itu dhamir, ganti nama kepada Nabi Allah Adam AS. Tidak lahir darinya seorang anak. Tidak lahir daripada Bani Adam ya. Bani Adam seorang anak. Melainkan kamu pun memiliki anak seperti itu. Nah, lahir pula. Iblis, bukan iblis melahirkan anak ya di sana. Ada tafsiran. Lahir perangai Pak. Begitu. Ya kan? Lahir, bukan perangai, apa kita sebut? Peribadi. Begitu. Secara sempurna. Apabila Bani Adam melahirkan anak, maka iblis diberi keupayaan mendapat, seolah-olah mendapat anak. Kan? Tapi bukan iblis melahirkan anak, tidak. Iblis diberi keupayaan mendapat anak dengan makna mendapat kepribadian seperti iblis. Boleh faham kah? Kau faham ke Fas? Mendapat kepribadian. Mana mau cakap? Macam ini Pak. Apabila manusia beranak, melahirkan anak, nah iblis pun seolah-olah melahirkan anak juga. Seolah-olah. Tapi anak iblis itu sabit dengan pribadi manusia itu. Faham tak? Faham ya? Bapaknya syaitan, isterinya syaitan. Keluar anak atau tidak? Keluar anak juga Pak. Maka anak itu adalah anak. Mana ada anak syaitan kau ni merapu Pak. Anak yang boleh mewarisi pribadi. Anak tidak syaitan Pak. Yang syaitan itu mungkin ibu bapaknya saja. Tahu tak? Nah, anak tetap fitrah Pak. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Anak tetap suci bersih Pak. Ketika lahirnya. Betul? Karena nanti pribadi syaitan itu dapat dari mana? Pribadi iblis itu dapat dari mana? Nah, dapat daripada ayah dan ibunya. Itu yang Walid ajar kamu orang tentang setiap manusia dia sedang membina kromosom. Ya. Itu ada di dalam kitab. Nah, boleh sebut saja mamamu nanti cari, Pak. Kitab semua ada, tahu tak? Dalam kitab Asrul Ma'si, ya, Asrul Ma'si itu hadis-hadisnya. Penjelasannya ada di dalam kitab. Sama ada Syajaratul Ma'arif ataupun Awariful Ma'arif. Dua kitab itulah. Penjelasan tentang setiap manusia, mereka sedang membina
kromosom. Istilahnya pun disebut kromosom. Kemudian disebut dengan DNA bla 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 itu kan. Nah, setiap orang. Paham kan? Boleh cerita sudah kan? Ajar sudah kan? Nah, Atul kau sedang membina itu. Nanti siapa suamimu? Nah, suami pun melalui hal yang sama. Sekarang dia sedang membina itu. Paham tak? Nanti bertemu kamu berdoa. Kalau kau bagus dan suamimu tidak bagus, nanti dia jadi cross di sana. Cross, tahu tak? Jahat pun ada, baik pun ada. Dia jadi cross. Kalau kau bagus, suamimu bagus, nah dia statik. Paham tak? Nah, anak itu nanti keluar, dia akan DNA-nya adalah DNA yang bagus. Paham tak? Nah, seolah-olahnya begitu. Jelas ya? Nah. Boleh paham kah? Fas boleh paham kah? Aku cerita bagi paham lagi. Ini kau, Fas. Ini kau. Ini kau. Ini boyfriend kau. Kau jangan kalang kabut begini. Anakku juga tu, aku tahu siapa mau kasih dia menikah nanti. Ha? Okey. Nah, kau sedang membina sekarang ya. Sebelum bertemu dengan suami, kau pun sedang membina kromosom. Dan bakal suamimu nanti pun sedang membina kromosom. Okey? Kromosom itu dibina bagaimana? Dia bertitik tolak daripada bagaimana kau berfikir, bagaimana akalmu, bagaimana hatimu, bagaimana tingkah lakumu. Ya, ini campur semua. Campur dengan tingkah laku. Nah, dalam arti kata yang lain, semuanya terjadi. Semua ini disebut sebagai pribadi. Nah, bagaimana pribadimu? Bagaimana kepribadianmu? Bagaimana syakhsiahmu? Faham tak? Nah, nanti ketika kau bertemu, Fas bertemu dengan suaminya, menikah dia. Nah, kemudian nanti dapat anak, kita katakan begitu. Ya kan? Jadi, pribadi Fas campur dengan pribadi suaminya, nah akan menghasilkan si anak. Akan menghasilkan pribadi si anak. Faham tak? Nah, begitu, bah. Kalau anak kau sampai 20, kau beranak sampai 20 kan? Nah, 20 lah. Anak itu mewarisi pribadi ayah dan mamaknya. Faham tak? Nah, bagaimana pribadi ayah dan mamaknya itu nanti akan diwarisi kepada anaknya. Ini dipanggil dalam sains biologi, dipanggil DNA. Ya? Dan hal ini diakui. Dalam Islam pun mengakuinya, dalam Barat pun mengakuinya. Tahu tak? Jadi sebab itu penting bagaimana kau berfikir, cara berfikir kau sekarang. Nah, itu kau akan wariskan kepada anakmu nantinya. Ya. Bagaimana cara berfikir suamimu sekarang, tidak tahu di mana dia, bagaimana cara berfikirnya sekarang, itu yang akan diwarisi kepada anakmu nanti. Tadi boleh sebut sudah tentang cross. Ya. Fas tidak bagus dia. Macam-macam selalu keliru dia. Suaminya bagus lah, warang ahli masjid begitu begini. Nanti dapat anak ini akan cross. Faham tak? 50% DNA baik, 50% DNA buruk. Faham tak? Nah, itu keadaannya. Atau mungkin ini andaian Walid saja. Mungkin 60% DNA buruk, 40% saja DNA baik. Ini andaian. Faham tak? Nah, dia mungkin begitu keadaannya. Jelas ya, Mizi? Nah, sebab itu Walid ingatkan ke orang. Dari awal belajar itu hari hadisnya Walid ingatkan sudah. Jaga, jangan buat jahat. Nanti anakmu akan mewaris itu. Faham tak? Faham betul? Nah, ingat sampai bila-bila. Ha? Jadi, kalau ada jahat-jahat itu buang, Mizi. Nah, ini termasuk hal-hal lain. Kau banyak main. Nah, nanti anakmu pun banyak main juga. Tahu tak? Kau banyak berkhayal, nanti anakmu pun kan berkhayal macam itu juga. Ya? Sebab dia mewakili semua bahagian-bahagian di dalam kehidupan. Boleh faham tak? Ya. Faham betul? Bahagian berfikir, bahagian merasakan, bahagian tingkah laku, nah itu semua diwakili. Ya, sebab itu Allah SWT mengajar kita supaya jadi soleh, jadi salehah. Nabi menuntun, membimbing kita supaya jadi soleh, jadi salehah. Perhatikanlah, daripada sekarang kamu orang belajar, perhatikan apa yang Walid cakap ini. Ya, faham tak?
Nah, ada nanti kita bincang tentang, oh itu pengaruh persekitaran. Pengaruh persekitaran tidak dapat mempengaruhi jika akal dan hati kita baik dengan Allah SWT. Faham kan? Nah, faham betul? Akalmu bagus, hatimu bagus, berhubungan dengan Allah SWT. Bagaimana persekitaran mampu mempengaruhimu? Jelas tak? Persekitaran mampu mempengaruhi kita tertakluk kepada akal dan hati kita berhubungan bagus atau tidak bagus dengan Allah SWT. Betul? Nah. Jelas ya? Nah, nanti kita keluar-keluar duduk di khalayak ramai, kita pun jadi macam orang ramai. Nah, itu berarti akal kita dengan hati kita tidak berhubungan dengan Allah SWT. Jelas ya? Kalau hati dan akal kita berhubungan dengan Allah SWT, mempengaruhi tingkah laku kita, mana mungkin persekitaran itu mampu mempengaruhi kita? Betul? Kenapa? Karena kita ada pengetahuan, kita ada ilmu persekitaran yang baik atau persekitaran yang buruk. Betul, Jul? Nah, takkan kita tidak tahu syabu itu haram? Takkan kita tidak tahu syabu itu merosakkan? Kita tahu kan? Nah, takkan kita tidak tahu gam itu boleh merosakkan otak kita? Tahu kan, Jul? Nah, sekarang, Pak. Itu contoh, ya. Nah, berarti akal kita berhubungan dengan Allah, berhubungan dengan agama secara ilmu. Ya kan? Kemudian akal kita berhubungan dengan diri kita secara ilmu. Nah, kita berpesan kepada diri, kau jangan cuba-cuba mau hisap gam. Kau jangan cuba-cuba mau hisap syabu. Betul kan? Nah, faham ini? Nah, sisi lain, kau jangan cuba-cuba mengurat orang itu, mengurat orang ini. Kita berpesan pada diri kita sendiri. Betul kan? Nah, yang perempuan pula, kau jangan cuba-cuba syok dengan orang itu. Orang tahu dekat Walid nanti susah. Ayo kan? Boleh faham tak? Nah, itu apa? Itu hubungan dengan diri. Boleh faham tak? Semua itu dipengaruhi oleh akalmu dan hatimu berhubungan dengan Allah SWT. Jelas ya? Nah, sebab itu, Walid ulang tadi sebut, Allah menyuruh kita menjadi saleh. Allah suruh orang perempuan menjadi salihah. Nabi menuntun kita supaya menjadi saleh, menjadi salihah. Supaya apa? Supaya nanti terhasillah kromosom-kromosom yang akan kita transfer. Ya, yang akan kita transfer, yang akan kita salurkan kepada generasi yang keluar daripada kita. Faham tak? Nah itu. Family. Nah justru itu jangan. Yang dibilang oleh Allah jangan, kita jangan. Yang dibilang oleh agama jangan, kita jangan. Okey? Nah begitu. Faham betul? Dia kau marah Walid. Walid mengungkung kami. Bercinta pun tidak boleh. Kau demonstrasi. Ha? Kau buat demonstrasi dengan kambing-kambing itu. Bawa spanduk. Ha? Masuk Facebook. Aduh. Bukan Walid tidak kasih kamu orang bercinta. Bercinta itu fitrah ya. Rasa menyukai seseorang. Betul kan? Nah, seseorang pun akan rasa menyukai kita. Itu fitrah saja. Tapi bukan masanya. Faham tak? Nah, sebab itu Walid larang. Faham, Fas? Kamu jangan tergedi-gedi, Pak. Okey, Pak. Aku jangan, aku bilang jangan. Tu kan? Nah, Mizi mau tergedi-gedi, biar dia. Biar dia. Kita tengok saja. Ha? Pak Haji Zaki, kita tengok saja kan, kita perhati saja. Okey. Terus. Kemudian kata iblis, tidak lahir darinya seorang anak, melainkan kamu pun memiliki anak seperti itu. Masya Allah. Jadi takut kita kan? Nah, kalau kita diracun, dia racun akal dan hati kita, diracun oleh iblis, difitnah oleh iblis, ditipu daya oleh iblis, nah, nanti kita pun terpengaruh dalam hidup kita, sepanjang hidup kita terpengaruh dengan iblis dan sebagainya. Nanti kita akan transfer genom. Itu dipanggil apa? Genom. Kan? Kita akan transfer genom itu kepada anak kita. Faham kan? Nah, itu yang Walid sebutkan tadi. Kalau sekarang kau suka lagu Korea, kau tunggu, Pak. Nanti anakmu pun akan suka lagu Korea.
Faham tak? Faham ya, Mizi? Kalau sekarang kau suka mengurat, nah kau tunggu bah, nanti anakmu pun suka mengurat. Nah aku tengok itu anakku pun suka mengurat juga, Basti Ahmed tu. Nampak tak? Tinggal lagi kita perlu perbetul saja kan? Nah jika tidak perbetul, hanyut dia. Nah Walid selalu bising-bising saja. Apa kau mengurat budak itu? Walid tahu mana? Dia tanya, Walid tahu dari mana? Dia ingat bapak dia ini umur dia kah? Kan? Sebab itu Walid selalu bilang dengan kamu orang punya otak dalam poket belakangku saja, tapi ponggongku saja. Tahu tak? Jadi jangan cuba-cuba menipu. Ha? Kemudian kata Iblis, tambahlah. Iblis minta lagi keupayaan. Apabila Allah memberitahu Iblis tentang anak. Ya. Tentang anak kelahiran. Anaknya begitu, seolah-olahnya. Bukan anak seperti kita ya. Jangan paham Iblis pun melahirkan anak seperti kita. Kalau demikian berarti Iblis itu ramai. Banyak kan? Nah Iblis satu saja. Tapi anak-anaknya adalah terdiri daripada pribadi-pribadi yang mengikutnya. Pribadi-pribadi yang terpengaruh dengannya. Nah itu yang banyak. Betul? Faham Fas? Nah sampai-sampai kalau kau buat ceramah, mengaji, orang yang datang sikit saja bilangan. Tapi kalau kau buat funfair, karaoke, dangdut, sekampung akan turun. Faham tak? Nah itulah gambaran. Gambaran apa? Gambaran anak-anaknya Iblis itu lebih banyak daripada anak-anaknya orang soleh. Faham tak? Kemudian katanya lagi, tambahlah kata Iblis. Maka Allah Subhanahu wa taala pun mengatakan, dada mereka adalah tempat bagimu. Dada mereka, yakni Bani Adam adalah tempat bagimu. Jadi dada tafsirannya adalah hati. Ya, ini berdasarkan kepada Al-Quran. Al-Quran juga menyebut begitu kan? Fi sudur, dalam dada. Ada banyak ayat tentang Allah menyebut dalam dada. Contoh, Allah mengatakan yang buta itu bukan mata mereka, tapi yang buta itu apa yang ada di dalam hati mereka. Nah, yang buta itu bukanlah mata mereka, tetapi yang buta itu adalah apa yang di dalam dada mereka. Nah, Allah menyebut begitu kan? Nah, perkataan dada. Jadi sama saja di sini. Kan? Dada mereka adalah tempat bagimu. Dada di dalam dada. Apa di dalam dada? Hati. Kan? Nah, tempat bagi iblis itu dalam hati. Seolah-olahnya begitu. Atau kita lebih advance istilahnya, kita sebut rohaniah kan? Dalam rohaniah atau dalam rasa dan perasaan kita. Nah, itu tempatnya si iblis. Nah, sampai-sampai dia mempengaruhi semua. Kan? Orang yang terracun, orang yang tertipu, terpedaya dengan iblis. Nah, nantinya dia mengikut perasaan. Orang cakap begitu kan? Nah, dia suka mengikut perasaan. Tahu tak? Faham tak rantau? Mamaknya pulang, dia menangis. Tapi rantau bagus, dia tidak menangis kan? No, dia steady saja. Kau nangis kan rantau? Bagus, Pak. Baru boleh jadi anakku bahiru, tahu tak? Fitnah? Jul tahan. Jul tidak kasih rantau menangis. Oh, gitu kan. Aku cakap saja, Pak, kan? Kan? Lagi-lagi orang perempuan, Pak. Orang perempuan lagi kuat ikut perasaan, tahu tak? Ikut rasa, tahu tak? Ada satu kes, boleh tengok dalam Facebook. Suaminya pulang, dia cium baju suaminya, tahu tak? Ada bau lain. Ada bauan lain. Dia mengamuk. Buat video, tengok video tu. Dia mengamuk, baling ini. Tahu tak? Nah, sampai suaminya bilang, kenapa dia kelang kabut sudah jadinya. Datang si anak-anak, sabar, pegang mamaknya, peluk mamaknya. Mamak jadi histeria.
bapakmu adalah perempuan. Gitu jadinya, macam orang gila saja. Sampai-sampai si bapaknya tidak sempat menjelaskan. Dia bilang, last kali dia bilang, aku tadi pergi ke singgah ke mall, begini. Orang jual minyak wangi itu di spray. Nah, begitu wah. Kan? Nah, itu gambaran ikut perasaan. Nah, kerana dia ikut perasaan, hati suaminya hancur sudah. Nah, suaminya bilang, aku nyaris-nyaris ku talak kau saja. Suami mengeluarkan perkataan itu, tahu kan? Padahal dia terlalu ikut perasaan. Tanya dulu kan, bang, ini wanginya lain dari mana misalnya? Apa salahnya? Ini, oh, kau ada perempuan lain. Mana tuh? Ah, itulah Walid selalu tengok video tu. Video apa ya? Lakonan tentang cemburunya orang perempuan. Sampai-sampai suaminya mau pergi kerja, dia tutup apa ya itu tempat pijak belakang tu dia tutup. Bila suaminya pulang, tempat kerja itu terbuka. Terus kau bawa perempuan mana? Janda mana kau bawa? Terus begitu. Ya kan? Itu contoh dia sebutnya. Mungkin begitu kerana apa ya? Kerana dalam hidup kita memang ada yang begitu, kan Jul? Betul? Faham tak? Nah, kau jangan begitu, betul. Kasihan buat dia. Kau tanya dulu, bah. Nah, soal dia bohong, dia apa, itu cerita lain. Orang lelaki kadang-kadang dia berbohong. Bukan sebab dia berbohong kerana dia takut kepada kau. Kau tidak takut kepada dia. Itu kan? Nah. Jadi, keadaan-keadaan itu adalah hal-hal yang akan berlaku nanti dalam kamu orang punya life ke depan. Tahu kah? Kamu orang punya kehidupan ke depan. Jadi jangan ikut perasaan. Jangan ikut rasa dan perasaan. Lalu mau ikut apa? Timbang dulu, bah. Ukur dengan ilmumu. Ya, kerana Allah memberi kepada kita penimbang yang sangat bagus. Namanya akal. Nah, gunakan akal kita. Bertimbang dulu. Itu kan? Jangan kita apa ya? Jangan kita... Nah, ini bercakap khusus orang perempuan ya. Jangan kita terus mau lompat dengan perasaan kita, ikut perasaan saja. Ya kan? Dalam kajian psikologi, ikut perasaan dalam hal-hal yang bercanggah, itu tidak sah. Tidak betul maksudnya. Ya. Okey. Kemudian katanya, dada mereka adalah tempat bagimu. Dada, dhabitmu apa? Lina? Nah, hati. Hati ataupun advance lagi rohania ataupun rasa dan perasaan, dhabit kasih sempurna di situ. Nah, itulah tempat duduknya iblis. Dalam arti kata yang lain, nah dia akan meracun itu. Kan? Nah, itu kita belajar sudah, dia akan meracun akal, dia akan meracun hati. Dia meracun akal supaya akal kita sesat. Nah, kemudian dia meracun hati supaya dia boleh menempat di hati kita. Jadi kalau kita bincang berdasarkan kepada apa yang telah kita sebut. Nah, racun, tipu daya, fitnah, dia akan tempatkan di dalam hati kita. Okay? Okey. Kamu berjalan di situ mengikuti aliran darah. Nah, bahkan katanya, kamu berjalan di situ. Kamu, nah itu racunnya si iblis itu kan. Kamu, itu ditujukan kepada iblis. Tapi hakikatnya adalah racun, tipu daya, fitnahmu itu berjalan di situ mengikut aliran darah. Ya, dia berjalan daripada hati itu mengikut aliran darah. Ya, dengan maksud, nah dia boleh bergerak seluruh tubuh kita. Dia bergerak ke kaki, kaki pergi buat maksiat. Pergi karaoke. Ya kan? Dia bergerak ke tangan, tangan meraba orang. Ya kan? Astagfirullahaladzim. Dia bergerak ke mata, mata mau tengok yang haram. Dia bergerak ke telinga, telinga pun mau buat yang haram juga. Ya kan? Dia bergerak ke bebat, bebat lagi jahat mau berbuat yang haram saja. Sama orang lelaki-lelaki ini aku tidak percaya.
Jaga bah, Mizi. Ya. Jangan buat yang haram. Tahu kah? Dan nanti jadi macam boleh cerita tadi itu, tahu kah? Jangan bah. Orang perempuan pun suka buat yang haram juga bah. Ini umum ya. Walid pernah tangkap. Masa itu Walid mengajar di Ustaz Zakaria Ansari. Baru pulang saja. Baru pulang daripada belajar luar. Pulang. Ustaz Zakaria Ansari. Apa nama di situ? Batang Berjuntai. Selangor. Nah, buat spot check bilik orang perempuan. Dia, madrasahnya itu perempuan semua. Masya Allah, macam-macam ada di dalam loker. Gambar-gambar orang. Orang lelaki pakai spenda saja. Yang tidak pakai apa pun ada, Pak. Nah, sebab itu aku tidak percaya, Pak, nama yang perempuan-perempuan ni. Ha? Nah, mudah-mudahan kamu orang tiada. Orang soleha semuanya, kan? Soleha, ya? Mimi? Soleha kah saleha? Saleha itu lain. Ha? Jangan kamu orang buat itu ya. Nah, aku cakap sudah semua. Nanti takut itu. Takut nanti anak-anakmu. Nah itu, pikirkan itu. Tahu tak? Okey. Kamu berjalan di situ, di hati. Di situ, nah itu isim isyarat. Mesti ada tempatnya. Tilka, tanika, tilka. Kamu berjalan di situ. Nah, di mana situ? Hati, rasa dan perasaan, rohania. Ya. Mengikuti aliran darah. Allah memenuhi permintaan iblis. Nah, ketika iblis minta begitu, Allah perkenankan. Tambahlah pinta iblis lagi. Nah, dia minta lagi. Ya. Nah, kerana Allah menjadikan dia sebagai alat menguji rohaniahnya kita, gitu kan? Nah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman kepadanya, "Tolonglah mereka dengan kuda dan kakimu." Nah, ini majas ya. Tolonglah mereka. Tolonglah mereka. Ini bukan tolong baik, tahukah? Ini tolong apa? Nah, tolong kepada jahat. Ya. Nah, iblis nantinya menjadi penolong-penolong kepada kejahatan. Penolong-penolong kepada maksiat. Nah, itu. Jadi, tolonglah mereka, yakni dalam hal kejahatan dan maksiat. Ya. Tolonglah mereka, kan dalam hal kejahatan dan maksiat. Dengan kuda dan kakimu. Dengan kuda, nah ini majas kepada kuat. Ya. Majas kepada kekuatan. Ya. Kuda dan kakimu itu adalah majas kepada kekuatan. Majas kepada sungguh-sungguh. Seolah-olahnya begitu. Yakni tolonglah mereka dengan pertolongan orang yang berkenderaan dan berjalan kaki. Nah, kemudian katanya, tolonglah mereka dengan pertolongan kepada kejahatan dan maksiat itu, ya, sama ada orang yang berkenderaan ataupun orang yang berjalan kaki. Nah, ini tidak perlu ditafsirkan hadis ini, perkataan itu terus pakai saja. Sama ada orang yang berkenderaan ataupun orang yang berjalan kaki. Nah, dalam arti kata yang lain, berkenderaan itu gambaran kepada cepat. Berjalan kaki itu gambaran kepada lambat, slow. Kan? Nah, tolonglah, cepatkan mereka dalam hal maksiat dan kejahatan. Ya, ataupun lambatkan mereka. Ini cepat lambat itu, faham tak? Nah, itu. Kemudian katanya bersekutulah dengan mereka, bersekutulah. Bersekutu, bersatu pun boleh juga kan? Nah, bersekutu, bersatulah dengan mereka. Siapa mereka? Manusia dan jin. Ya. Bersekutulah dengan mereka, manusia dan jin. Di dalam hal harta. Nah, di dalam hal harta. Nah, sampai-sampai nanti harta menjadi satu kepayahan kepada kita. Harta menjadikan kita orang yang sombong. Harta menjadikan kita orang yang
derhaka, menjadikan kita orang yang bermaksiat kepada Allah SWT. Betul kan? Kalau harta itu diterjemahkan dengan duit banyak, tahukah orang duit banyak pergi mana mereka? Yang soleh nak pergi umrah, pergi begitu begini kan? Yang mak saleh, nah, hak nyai, tongkla, pergi masas kepala, pergi mengurut, macam-macam, tahu kan? Yang lainnya apa? Harta banyak, judi dan sebagainya. Nah, di situ mustahaknya kita jadi soleh kan? Seperti mana Allah dan Rasul perintahkan kepada kita supaya menjadi hamba-hambanya yang soleh. Karena orang yang soleh itu hartanya tidak akan mengalir kepada sesuatu yang merosakkan hubungannya dengan Allah SWT. Betul kan? Bersekutulah, bersatulah dengan mereka dalam harta. Yakni dengan membawa mereka untuk mencarinya, ya. Bersekutu berarti membawa mereka untuk mencarinya, dalam tafsiran hadis mengatakan tamak dengannya. Dalam tafsirannya, jadi iblis akan membawa kita untuk mencarinya, tamak dengannya, tamak dengan harta itu. Dan membelanjakannya pada barang-barang haram. Dan membelanjakannya pada barang itu benda kan? Nah, ini bukan benda, bukan bukan sekadar benda, bahkan lebih menyeluruh. Membelanjakannya pada barang-barang jalan-jalan. Pada barang-barang jalan-jalan yang haram. Nah, iblis akan bersekutu. Itu tentang harta. Kita jadi tamak, kita jadi tidak pernah cukup, ya kan? Bahkan termasuk di sana ya, kita jadi dengan harta itu kita cuba memuaskan diri kita. Nah, itu. Ya kan? Memuaskan diri, tahukah? Contoh, sport rim kereta cantik sudah. Tiba-tiba tengok sport rim baru keluar tukar lagi sport rim. Itu contoh memuaskan diri kan. Baru orang tengok begini. Nah, dia fikir orang tengok, dia tidak fikir Allah Subhanahu Wa Taala tengok, tahukah? Nah, itulah memuaskan diri. Itu terkait dengan nafsu badannya. Fahamkah? Nah, nanti kalau suami kamu orang begitu, nasihat dia, bang, ini nafsu badannya saja. Tidak payahlah kita begitu begini. Apa yang ada memadai sudah. Duitku banyak bilangnya. Sedekah, bang. Masjid ada, surau ada, itu ada. Boleh kafas kau cakap dengan Bashir macam itu? Begitu, bang. Aku yang cari duit. Kau apa tahu? Ya. Nah, saya sayang abang. Bilang begitu. Saya takut abang nanti masuk neraka. Diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, begitu caranya. Kan? Ini kau lebih-lebih minta beg tangan saja. Apa namanya? Aku pun tidak tahu beg tangan-tangan ini. Gucci. Pandai milih tahu dia Gucci. Kan? No. Gucci itu bukan China punya, bukan kopi punya. Original punya 3.000, 5.000, 10.000. Masya Allah. Contohnya kan, pas. Okey. Apa lagi? Dan katanya, dan anak-anak mereka. Ini termasuk bersekutu tadi. Bersekutu, bersatu. Dan anak-anak mereka. Yakni berusaha sampai kepada mereka melalui cara yang haram, ya. Berusaha untuk sampai kepada mereka. Berarti sampai kepada mereka anak-anak itu. Sampai kepada mereka anak-anak. Berusaha untuk sampai kepada mereka anak-anak. Nah, melalui cara yang haram. Melalui cara yang haram.
seperti bersenggama, ai berzina. Bersenggama itu berzina. Tapi makna bersenggama lebih spesifik adalah persetubuhan tanpa nikah. Itu lebih spesifik ya. Bersenggama. Jadi makna spesifiknya adalah persetubuhan tanpa nikah. Ini sama saja berzina kan? Okey. Kemudian katanya, dengan perempuan yang sedang haid. Ini ada dengan perempuan yang sedang haid. Ini dalam konteks fiqhnya ada khilaf, ya. Tetapi tidak perlu kita perdebatkan, ya, kerana mazhab kita Syafi'i secara umum adalah tidak boleh, ya, bersetubuh dalam keadaan haid. Bukan keadaannya, maksudnya melalui faraj, ya. Nah, ini kamu orang laki-laki kena fikir-fikir dulu ya. Tapi ada khilaf di sana. Okey. Kemudian apa lagi? Bersekutulah dengan mereka. Bersekutu lagi. Bersekutu ai bersatu. Dengan mereka dalam penamaan. Dengan mereka. Nah, mereka di situ manusia dan jin. Dalam penamaan mereka, dalam penamaan, dalam memberikan nama. Dalam penamaan ai meletakkan nama. Nah, nanti datang anak, nah, dalam meletakkan nama itu. Nah, di situ pun iblis bersekutu juga pada dia. Kan? Nah, dalam meletakkan nama, nah, itu penamaan. Bersekutu dengan mereka, ai manusia dan jin, dalam penamaan, dalam meletakkan nama. Mereka ai anak-anak, mereka yang kedua itu anak. Ada dua mereka di situ. Bersekutulah dengan mereka, ai manusia dan jin. Dalam penamaan, ai meletakkan nama mereka, ai anak-anak, seperti, nah, nama-nama seperti Abdul Uzza. Contohnya. Atau nama-nama yang menyalahi syarak. Ya kan? Nah, ramai bah orang letak nama menyalahi syarak. Sedar tidak sedar ya. Mazni. Itu menyalahi syarak. Kan? Apa? Macam-macam. Nah, ini semua kerana tidak prihatin kan. Orang sekarang letak nama macam-macam. Boleh pernah tengok dalam Facebook satu nama. Nanti mau menikah susah itu nama itu. Ada 5 kah 6 kah? 1, 2, 3 perempuan tu dia. Barangkali bapaknya itu karang semua nama. Nenek, atuk semua masuk sekali. Kan? Jadi semua nama ada di situ. Sampai 6 nama. Kan? Nah, contohnya nama si Atul ni apa ya? Diva Natasha. Apa itu? Oh, diva. Diva itu nak dekat-dekat dengan diving kan? Menyelam di dalam laut. Nah, Walid bukan pertikai nama kau ya. Nah, mungkin saja nama kau itu bagus. Yang maksudkan Walid sebut di sini itu terkait dengan nama-nama yang tidak bagus. Ya? Nama-nama yang tidak bagus menurut cara. Begitu. Tahu tak? Nah, padahal kalau ikut dari sisi adat, Walid boleh saja nama John, bah. Kan? Walid boleh saja nama Rambo. Betul kan? Tapi dalam Islam, dia menjadi sunat dan sunnah. Nama-nama itu nama-nama yang bersesuaian dengan Islam. Faham tak? Nah, sebab itu ketika masuk Islam, Cat Steven, namanya adalah Yusuf. Kenapa dia tidak bawa nama Cat Steven? Boleh kan? Nah, tapi sunat dan sunnahnya, apabila dia menjadi Islam,
apalagi kita orang Islam, nama itu bersesuaian dengan Islam itu sendiri. Faham ya? Nah, siapa yang masuk Islam? Seorang artis baru-baru ini, artis Amerika. Masuk Islam dia. Apa namanya ya? Hah? Perempuan Ini perempuan. Ada satu artis Amerika top. Perempuan. Siapa nama dia? Lupa dah. Nah, namanya apa? Dia pakai nama apa? Dia pakai nama Fatimah. Nah, tengok. Apabila dia menjadi Islam, dia melihat nama Fatimah itu lebih mulia, lebih suci. Nah, orang Melayu sekarang, aku pun tidak tahu mau sebut nama sekarang orang Melayu ini. Orang putih ada sikit, Indon ada sikit, Papua ada sikit, Australia ada sikit nama. Mau sebut pun tidak tahu. Ha? Apa Mizi, kau sebut satu nama Mizi? Ha? Mastur itu masih lagi nama Jawa itu. Kan? Ada namanya Allah, mau sebut lupa sudah. Bukan. Christina Aguilera. Nama-nama sekarang kan pelik-pelik saja. Apa ya? Lupa sudah. Ada satu nama itu orang tanya Walid, mau bubuh nama ini. Bunyinya sedap. Tapi maknanya sangat-sangat buruk. Nah, orang sekarang dia fikir bunyi sedap saja. Ya kan? Janji bunyi sedap. Padahal maknanya buruk. Jelas ya? Jadi Walid ingatkan anak-anak Walid, jangan ada anak-anak Walid nanti anak-anak kamu orang namanya Wati, Mazni. Ya, jangan. Ha? Faham ke Fas? Ya, Atul? Nah, Fas kau faham ke? Nah, kau nanti anak kau ramai sampai nama pun kau pakai Wati-Wati semua. Ha? Jangan. Okey. Jadi Abdul Uzza, apa Abdul Uzza? Hambanya Uzza itu namanya patung. Ya, namanya patung yang menjadi pujaan kaum Quraisy jahiliyah. Kan? Jadi Walid tidak tahu maknanya, tapi patung itu, Uzza itu adalah namanya patung itu. Hamba kepada patung Uzza itu. Nah, itu antara nama-nama yang ghairi syar'i, yang tidak disyariatkan. Ya. Okey. Jadi iblis nantinya akan menuntun kita sampai ke situ. Sampai penamaan pun dia akan apa ya? Dia menyesatkan kita. Kemudian apa lagi? Sesatkanlah mereka. Ayat atas nama Allah menguji. Ya, sesatkanlah mereka dengan membawa mereka kepada agama-agama yang batil. Nah, sesatkanlah mereka. Allah memberi izin, bawa pergi. Dia tarik. Bawa pergi sana, jangan nak main dengan dia situ. Bawa pergi sana. Sesatkanlah mereka dengan membawa mereka kepada agama-agama yang batil. Dan agama, kita boleh luaskan skop penafsirannya. Agama dengan maksud cara hidup. Contoh bit. Sesatkanlah mereka dengan membawa mereka kepada agama-agama. Itu satu hal. Agama itu satu hal ya. Nah, kita pakai pemaknaan agama itu dengan cara hidup yang batil. Cara hidup yang salah, cara hidup yang batil. Lawan daripada hak adalah batil. Cara hidup batil. Nah, jadi mereka akan membawa kita kepada cara hidup batil. Cara hidup yang salah, bukan cara hidup yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Ya kan? Kita dibawa kepada cara hidup yang batil. Mak, ayah, anak boleh mandi dalam satu kolam mandi pakai bikini saja. Kan? Mak, ayah,
Ayah pakai spender saja, mak pakai bikini dengan anak-anak semua mandi dalam satu kolam mandi. Nah, itu cara hidup batil, Bajul. Fahamkah? Nah, sama sekali tidak dibenarkan di dalam Islam. Nah, apalagi berpakaian begitu kan? Itu cara hidup batil. Nah, sekarang cara hidup batil itu berkembang biak di dalam negara kita. LGBT, nah itu cara hidup batil. Kan? Berkembang biak dalam negara kita. Diberikan ruang-ruang gitu. Ya. Apalagi? Nah, macam-macam. Cara hidup yang batil ialah cara hidup yang menyalahi prinsip-prinsip agama kita. Itulah cara hidup yang batil. Yang melibatkan menyeluruh, yang melibatkan keseluruhan cara hidup itu. Makan, minum, pakai, pergaulan. Nah, melibatkan semua. Termasuk kerohanian. Ya. Jadi cara hidup yang batil itu tidak mementingkan kerohanian. Tidak mementingkan iman, Islam dan ihsan. Nah, itu sudah cara hidup yang batil. Sedangkan cara hidup yang hak sangat menuntut kita memahami iman, Islam dan ihsan. Betul? Sangat menuntut kita memahami agama. Kan? Sangat menuntut kita berhubungan dengan Allah SWT. Sedangkan cara hidup yang batil menyalahi kedua-dua yang kita sebutkan tadi. Nah, akhirnya cara hidup yang batil itu diamalkan. Malam, ya kan, duduk nganga tengok TV. Orang azan maghrib pun dia nganga tengok TV juga. Boring-boring tengok TV, dia pun keluar cari kedai kopi. Kedai kopi tiada kawan, cari karaoke. Ini cara hidup yang batil sebenarnya. Ya? Okey. Kemudian apa lagi? Ucapan tercela. Ucapan ai cakap. Ucapan tercela ai cakap-cakap yang buruk. Ya, cakap-cakap yang buruk, sembang-sembang yang buruk, percakapan yang buruk. Nah, itu termasuk fitnah, ghibah, namimah dan sebagainya itu. Ini semua bagian daripada racunnya iblis, fitnahnya iblis, tipu dayanya iblis. Dan perbuatan keji. Dan perbuatan keji. Nah, itu menyeluruh perbuatan-perbuatan yang keji. Nah, macam-macam perbuatan keji itu. Kan? Pergi beli teh mengigau saja. Nah, pergi beli teh mengigau sudahlah. Yang kau kenyit-kenyit mata kepada anak dara yang jual teh mengigau tu buat apa? Buruk kan? Contoh saja. Nanti dia minta kau 20,000. Walid bukan risau itu, kau orang tahu kah? Walid risau satu benda. Orang perempuan ini, bila dia terdesak, dia boleh fitnah kita, tahu kah? Faham kah? Nah, ada kes sudah. Mau selesai macam mana? Dia orang minta tolong Walid. Orang perempuan itu tidak diketahui dia pregnant, dia mengandung dengan siapa tidak diketahui. Tapi dia menuduh. Tahu kah? Nah, dia menuduh orang yang dituduh itulah anak kawan Walid. Jadi, tanya, berjumpa dengan anak kawan Walid, tanya, kau pernah kenal dengan dia? Pernah. Tahu, ini. Tapi tidak pernah keluar dengan dia. Tak pernah berjumpa dengan dia, keluar, tidak pernah. Jumpa di supermarket saja di ini. Tapi oleh kerana budak itu menuduhnya. Tahu kah? Nah, sampai kacau bilau, adik-beradik perang sudah. Perempuan, si adik-beradik perempuan datang pukul anak sekawan Walid. Macam-macam gaduh sudah. Walid jadi orang tengah. Nah, sekarang kita selesaikan macam mana? Nah, Walid kasih jalan selesai apa semua, cek darah, ambil cek. Nah, last sekali betul bah, bukan dia. Nampak bah? Walid takut benda-benda macam itu. Ya? Jadi jangan kamu orang bercinta dengan orang Bukit Selambau bah. Bolehkah? Bolehkah Mizi? Jangan bah. Kecuali aku pun mau cakap pun susah, nanti orang Bukit Selambau marah dengan aku, tahu kah? Nantilah aku bawa datang yang lagi comel-comel itu, ramai lagi mau datang tu, comel-comel semuanya. Yang ada pun comel juga bah. Lagi?
Kau mau yang lagi comel? Lampau kau miji. Nah, kau pun ke metode juga, bah. Okey. Kemudian kata musannif, janji, bukan musannif ya, ini hadis ya. Janjikan kepada mereka, ya. Nah, iblis. Ini terkait iblis nih. Janjikan kepada mereka, siapa mereka itu? Manusia dan jin. Janji-janji palsu katanya. Janji-janji palsu. Janji-janji palsu merujuk kepada apa ya? Merujuk kepada kesenangan dunia, keseronokan dunia. Ya. Kesenangan, keseronokan dunia yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Nah, itu. Kemudian katanya seperti akan mendapat syafaat para dewa. Nah, ini tingkat-tingkat tinggi sudah nih. Ya. Janji-janji palsu seperti akan mendapat syafaat. Syafaat ai pertolongan. Syafaat ai pertolongan ya. Pertolongan para dewa. Nah, ini ada ini. Berlaku ni. Dalam dunia masyarakat Islam pun berlaku ini. Tahukah? Ya. Kita pernah didatangi oleh orang yang datang berubat dia. Kemudian menceritakan kepada kita. Ramai orang menerima dan mengakui bahawa seorang Sami Hindu dalam masa yang sama dia dukun sihir sebagai wali. Ya kan? Nah, kita ada kes itu. Betul kan anda tahu? Ingatkah? Kau ini, itu yang makcik Taman Semarak tu. Ragu itu. Itu ialah. Kan? Nah, orang-orang Melayu ramai apa? Terpengaruh dan menganggap bahawa dia adalah wali Allah. Dan dia boleh memberi pertolongan apapun. Kerana dia wali. Nampak tak? Ini boleh cerita pengalaman kan? Pengalaman itu suatu ilmu sebenarnya. Nah, ambil bah, pengetahuan. Persoalannya, kenapa orang-orang Islam ini terpengaruh sampai begitu? Sampai-sampai Hindu, agamanya Hindu, tapi dianggap sebagai wali Allah. Mana mungkin begitu kan? Nah, tetapi hal ini sudah memecah kebuntuan masyarakat yang terpengaruh dengannya. Faham tak? Itu contoh. Apabila kita menyebut tentang ucapan, menyebut tentang seperti akan mendapat syafaat para dewa. Itu contoh. Allah, Masya Allah. Percaya kepada karamah nenek moyang. Ini pun ada juga. Percaya kepada karamah nenek moyang. Percaya kepada kemuliaan. Karamah ini dengan makna kemuliaan. Tetapi di sini bukan kemuliaannya. Di sini lebih kepada mistik ataupun keajaiban, kepelikan. Nah, itu. Kononnya nenek moyangnya boleh jadi buaya. Jadi buaya tidak perlu nenek moyang. Mizi saja pun pernah jadi buaya. Tapi sekarang dia wali sudah. Alhamdulillah. Buaya ya. Betul. Apa yang boleh sebutkan itu betul. Betul. Ada orang pernah mendakwakan begitu. Dia dakwa nenek moyangnya, ayah kepada ayahnya, ayah kepada ayahnya. Jadi atuk nenek yang ketiga, yang keempat, dia bilang jadi buaya. Boleh fikir mana munasabah? Dia bilang jadi buaya. Kepercayaan ini banyak sebelah Indonesia. Orang Indonesia banyak kepercayaan ini. Kan? Jadi wali tidak boleh terima kepercayaan itu. Ya. Yang kalaupun buaya, nah itu buaya betul, Pak. Ya. Ataupun jin yang boleh menyerupai.
Kerana jin mereka diberi kelebihan boleh menyerupai 7 rupa. Nah, mereka boleh menyerupai. Faham tak? Tetapi tidak kekal. Dia tidak akan kekal. Faham tak? Nah itu, manusia tidak boleh menyerupai buaya. Perangai buaya ada. Kan? Nah, menyerupai tidak mungkin. Okey. Nah, jadi ada orang yang mendakwakan begitu. Nah, ini semua merupakan tipu daya. Ya kan? Apa lagi? Dan menunda taubat dengan panjang angan-angan. Nah, dan menunda taubat. Menunda, menangguhkan taubat. Nah, itu termasuk di dalam tipu dayanya iblis. Dia masuk di dalam hati kita itu. Ini semua dilakukan dengan ancaman katanya. Ini semua yang disebutkan di atas itu dilakukan dengan ancaman. Siapa yang mengancam? Allah Subhanahu wa taala yang mengancam. Ya. Allah Subhanahu wa taala yang mengancam iblis. Kerjakanlah apa yang kamu mahu, seolah-olahnya begitu. Ya. Ketika iblis meminta-minta, nah Allah mengatakan, kau buatlah apa yang kau mahu. Soalnya begitu. Faham? Nah itu di dalam itu ada kebenaran tapi bersifat ancaman. Nah Allah memberi kebenaran kepada iblis, tapi dalam masa yang sama Allah mengancam iblis. Soalnya begitu. Faham tak? Masya Allah. Nah akhirnya, betul apa yang disebutkan dalam hadis yang kita baca ini betul. Betul-betul terjadi. Memang macam itu. Kan? Dia mendatangkan dalam diri kita was-was. Dia mendatangkan dalam diri kita ragu. Bukan ragu yang kita sebutkan tadi. Kan wali itu bilang ada orang itu. Dia mendatangkan dalam diri kita berkhayal-khayal dengan dunia. Dia mendatangkan dalam diri kita syok dengan sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, itulah iblis. Allah, Masya Allah. Mudah-mudahan menjadi ilmu kepada kita. Kemudian kata Musannif, Nabi Adam AS berkata, ini rentetan daripada hadis itu juga. Panjang hadis ini. Nabi Adam AS berkata, Tuhanku, engkau telah memberikan kekuatan keupayaan kepadanya. Nabi Adam AS kemudian dalam dialog dengan Allah Subhanahu wa taala engkau telah memberi kekuatan kepadanya, ai iblis. Nah, jadi Nabi Adam berdialog dengan Allah tentang Allah memberikan kekuatan, ai keupayaan. Kekuatan, ai keupayaan kepadanya, ai iblis. Atas diriku. Jadi Nabi Adam bilang, wahai Allah, engkau telah memberikan keupayaan kepada iblis. Ya, ke atas diriku. Berarti iblis mempunyai keupayaan untuk menyesatkan Bani Adam. Itu kan? Aku tidak akan dapat mencegahnya, kata Nabi Adam, aku tidak akan dapat mencegahnya. Mencegahnya ai iblis. Aku tidak akan dapat mencegahnya ai iblis. Kecuali dengan pertolonganmu. Ya, melainkan dengan pertolonganmu, wahai Allah. Allah Subhanahu wa taala ketika mendengar Nabi Adam AS berkata begitu, nah dia berfirman, tidak lahir seorang anak darimu, tidak lahir seorang anak dari keturunanmu. Jadi tidak terhenti kepada Nabi Adam AS saja ya. Tidak lahir seorang anak dari keturunanmu. Kecuali aku menyerahkannya kepada malaikat yang menjaganya. Nah, sebagai apa ya? Sebagai pencegah, benteng, mencegah tipu daya iblis. Nah, Allah Subhanahu wa taala ketika lahirnya seorang Bani Adam, Allah Subhanahu wa taala menyerahkan kepada malaikat yang menjaganya. Nah, hal ini sahih di dalam hadis. Nah, nanti ketika lahir seorang baby, nah, malaikat menjaganya dulu. Kan? Malaikat mencegah daripada kemasukan racun-racun, fitnah-fitnah, tipu daya iblis. Kan? Sehingga dia berakal. Fahamkah? Nah, okey. Nah, itu ada hadisnya. Macam kita baca tadi hadisnya kan.
kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Semua anak-anak yang lahir itu sifatnya fitrah. Fitrah di situ berarti suci bersih dia. Akalnya suci bersih, hatinya suci bersih, tingkah lakunya suci bersih. Ya kan? Nah, para malaikat menjaganya sampai dia berakal. Nah, setelah dia berakal, ketika itu para malaikat melepaskannya. Dan ketika itu dia berada di bawah jagaan secara alamiah, dia berada di bawah jagaan para ibu bapaknya. Dia berada di bawah tarbiyah para ibu bapaknya. Nah, jadi fali abawai, maka para ibu bapaknya lah menjadikan dia Yahudi, Nasrani atau Majusi atau Islam. Nah, itu saja. Dengan setelah malaikat bebas daripada penjagaan yang ditakdirkan oleh Allah SWT, para ibu bapa lah kemudian menjadikan dia bagaimana? Menjadikan dia Yahudi kah? Menjadikan dia Nasrani kah? Menjadikan dia Majusi kah? Atau menjadikan dia Islam dan beriman? Jelasnya? Nah, begitu. Allah Subhanahu Wa Taala kemudian tambahlah pinta Nabi Adam AS. Kemudian setelah Allah mengatakan begitu, Nabi Adam AS minta lagi tambahan. Aku memberinya kebaikan 10 kali ganda. Nah, Allah menambahkan dengan Allah memberinya kebaikan 10 kali ganda. Jawab Allah Subhanahu Wa Taala memenuhi permintaan Nabi Adam AS. Apa maksud memberinya 10 kebaikan? Para ulama berbeza pendapat. Ya kan? Ada yang mengatakan Allah memberinya 10 kebaikan dengan makna akalnya mendahului 10 kali ganda. Akal baik, begitu, kan? Akal baiknya mendahului 10 kali ganda. Dalam arti kata yang mudah, akalnya lebih banyak mau buat baik daripada mau buat jahat. Boleh faham tak? Boleh faham kali nak? Nah, Allah mencampakkan dalam akal manusia dan jinnya 10 kali ganda mau buat baik berbanding mau buat jahat. Mungkin mau buat jahat itu 1, tapi mau buat baik itu 10. Faham tak? Nah, itu tafsirannya. Para ulama hadis menafsirkan begitu. Itulah maksud memberinya kebaikan 10 kali ganda. Nah, yang lain menafsirkan setiap kebaikan digandakan dengan 10 kali ganda kebajikannya. Contoh, ya, kita berbuat baik yang disuruh oleh Allah, yang disuruh oleh Rasul. Nah, kita mendapat 10 kebaikan. Nah, kebaikan itu kemudian ada yang menyebut rahmat dan sebagainya. Apabila kita membuat sesuatu yang salah, maka tetap dikira 1. Ada yang menafsirkan begitu. Okey. Kemudian pinta Nabi Adam tambahlah, ya, tambah lagi, minta tambah lagi. Pinta Nabi Adam AS. Kemudian Allah SWT berfirman, aku tidak akan mencabut taubat. Aku tidak akan mencabut taubat daripada mereka selama roh melekat pada badan mereka. Ya. Nah, Allah tambah lagi dengan tidak mencabut taubat. Mencabut ay menutup pintu taubat. Mencabut ay menutup pintu taubat. Nah, Allah tidak akan mencabut taubat ay menutup pintu taubat daripada mereka, ay manusia dan jin, selama roh melekat ay berada pada badan mereka. Jawab Allah SWT. Ini berarti Allah membuka pintu taubat seluas-luasnya, ya, kepada hambanya manusia dan jin. Tambahlah pinta Nabi Adam AS lagi. Nabi Adam pinta tambah lagi. Kemudian Allah berfirman, aku mengampuni mereka tanpa merasa peduli. Nah, aku mengampuni mereka. Nah, mereka itu manusia dan jin ketika mereka minta ampun tanpa merasa peduli. Apa maksud tanpa merasa peduli? Tanpa melihat kepada sebesar manapun kesalahan dan dosa mereka. Itu maksud tanpa peduli.
Aku Allah SWT mengampuni mereka. Mengampuni mereka, manusia dan jin. Tanpa merasa peduli. Melihat kepada sebesar manapun dosa mereka. Jadi sebab itu disebut Allah tetap mengampunkan dosa apapun. Kemudian Nabi Adam AS berkata, sudah cukup. Nah, Nabi Adam AS apabila mendengar Allah SWT mengampunkan dosa sebesar apapun, nah, Nabi Adam AS mengatakan, sudah cukup. Nah, memadai. Sudah cukup, memadai, kata Nabi Adam AS kepada Allah SWT. Nah, kemudian dalam dialog ini Iblis menyambung. Iblis berkata lagi, Tuhanku, engkau mengurniakan para rasul pada anak-anak Adam. Nah, Iblis kritik lagi dia. Engkau mengurniakan para rasul pada anak-anak Bani Adam. Jadi untuk Bani Adam engkau mengurniakan rasul. Dan engkau menurunkan kitab-kitab kepada mereka. Selain daripada engkau mengurniakan rasul, engkau menurunkan kitab-kitab kepada mereka. Menurunkan rasul sebagai sebagai penunjuk kepada kita. Menurunkan kitab-kitab, nah itu sebagai petunjuk kepada kita. Ada petunjuk, ada penunjuk. Lalu para rasul untukku. Lalu siapakah yang akan menjadi para penunjuk untukku? Para rasul di situ dengan makna penunjuk ya. Lalu apa para rasul untukku? Lalu untuk aku, tidakkah kau berikan kepadaku penunjuk? Seolahnya begitu. Tanya Iblis. Nah, Allah SWT menjawab, penunjukmu adalah para dukun. Penunjuk kepada Iblis itu adalah para dukun. Dukun bukan bomoh ya. Nah, kita sendiri pun terkhilaf istilah. Bomoh, dukun, apa lagi ya? Pawang. Banyak juga istilah-istilah yang terkaitnya. Nah, itu perlu kepada satu penafsiran yang betul ya. Kerana perkataan bomoh dalam dunia Melayu adalah tukang ubat. Betul kan? Kalau Siam, kalau di Thailand sana, doktor pun dia panggil bomoh juga. Doktor, panggil bomoh juga kan? Jadi itu adalah bahasa, adalah istilah yang digunakan pakai pada si tukang ubat. Nah, berbeza dengan dukun. Dukun dia bukan tukang ubat. Dukun dia tukang menginayang orang lain. Itu berdasarkan kepada kamus. Yang dukun diistilahkan dengan dukun itu adalah tukang menginayang orang lain. Itu dia panggil sihir dan sebagainya. Itu panggil dukun. Faham tak? Dan lagi satu apa? Pawang. Nah, pawang dia kategori pawang ini dia tidak mengubat orang. Pawang ya, pawang dia tidak mengubat orang. Pawang ini dia lebih kepada berinteraksi dengan makhluk-makhluk selain daripada manusia, selain daripada jin. Hanya saja mungkin dia boleh berinteraksi dengan jin. Faham tak? Nah, itu pawang. Contoh orang panggil pawang buaya. Nah, dia berinteraksi dengan buaya. Pawang ular, dia berinteraksi dengan ular. Nah, itu dia panggil pawang. Ambil. Dia macam tu. Abang pun slow. Okey. Jadi penunjuk kepada iblis adalah para dukun. Sebab itu rantau kau jangan jadi dukunnya. Jul pun kau jangan jadi dukunnya, Jul. Jadi kita mau jadi apa, Jul? Bomo pun bahaya juga bunyinya, tahu kah? Nah, kita jadi perawat Islam. Perawat Islam, boleh kah? Nah, okey. Kemudian, apa kitab-kitabku? Tanya iblis. Kitab-kitab petunjuk, gitu kan? Nah, katanya petunjuk bagimu, jawab Allah SWT kepada iblis, petunjuk bagimu adalah perbuatan tatu. Pembuatan tatu. Pembuatan tatu, cop-cop badan itu kan. Orang Sabah banyak itu.
Islam tapi tatu penuh badan. Walaupun dulu tercengang-cengang juga. Tapi bila Walid banyak ke Indonesia dulu, Walid lihat memang orang Islam di Indonesia pun sama saja keadaannya. Islam tapi tatu. Kan? Mereka macam tidak tahu saja hukum-hukum tatu itu kan. Jadi di Sabah ni pun nanti kamu orang yang perlu perbetulkan. Tahukah? Kamu betul macam mana? Ha? Nah, katakan Walid dan kau jumpa di sana. Bukan Walid bah, tapi katakan Walid lah, bukan Walid sekarang. Walid dulu-dulu. Nah, tatu penuh badanku. Kau mau cakap macam mana? Ha? Tak tahu. Itu sebabnya kau perlu belajar fiqh. Dipanggil apa ya? Fiqh dakwah. Ya? Nah, perlu belajar fiqh dakwah. Dari Ustaz Nazri mau minta 3-4 orang pulang mau buat kerja, mau ni. Jadi Walid cakap nanti belajar fiqh dakwah dulu. Selepas belajar fiqh dakwah baru boleh hantar buat kerja. Praktikal. Okey. Kemudian apa hadisku? Tanya Iblis. Apa hadisku? Hadis berarti penunjuk untuknya. Apa hadisku? Tanya Iblis. Nah, jawabnya hadis di sini, hadis bagi Iblis di sini adalah perkataannya, percakapan. Begitu. Apa hadisku? Tanya Iblis. Nah, Allah menjawab, hadis bagi Iblis adalah pembohongan. Jadi, berbohong, pembohong, bercakap bohong, apa saja yang terkait dengan pembohongan, nah itu semuanya merupakan periwayatan daripada Iblis. Kemudian kata Iblis, apa Quranku? Nah, jawab Allah SWT, Quranmu adalah syair. Dalam hadis lain yang mengatakan, dalam hadis, bukan hadis lain, hadis yang sama, tapi tafsiran lain mengatakan nyanyian. Jadi kalau kita Quran, kita membaca Quran, nah Iblis bacaannya ya, sebagai ikutannya itu adalah syair dan nyanyian. Nah, syair yang dimaksudkan adalah syair-syair yang mendatangkan kegairahan dan maksiat. Ya, karena orang Arab ini dia apa ya? Mereka mempunyai kepandaian dalam syair dulu-dulu ya. Nah, sampai-sampai mereka bersyair boleh membangkitkan apa itu? Membangkitkan nafsu, tahu kah? Dia bersyair sampai begitu. Nah. Okey? Okey, kemudian bertanya lagi Iblis, apa muazzinku? Apa muazzinku? Muazzin berarti penyeru. Ya, apa penyeruku? Penyeru kepada Iblis apa? Bilang seruling. Karena itu ada hadis Nabi SAW yang mengatakan bahawa salah satu alat yang haram, alat muzik yang haram adalah yang ditiup, ya, yang ditiup dan mengeluarkan bunyi. Jadi mungkin seruling, mungkin lebih moden dulu seruling saja. Sekarang moden mungkin saksofon, mungkin apa lagi yang terkait kan? Nah itu, yang ditiup dan mengeluarkan bunyi. Nah itulah muazzin bagi Iblis. Dan yang lain, tafsiran lain mengatakan bunyi-bunyian yang mengasyikkan. Nah, ini termasuk lagu kan? Kau dengar saja lagu, kau asyik dengar lagu. Nah, itu juga termasuk seruling ataupun muazzinnya si Iblis. Kemudian tanyanya, apa masjidku? Nah, jawabnya, Iblis bertanya, apa masjidku? Jawab Allah SWT, pasar. Pasar itulah masjidnya kepada Iblis. Nah, sebab itu hadis Nabi SAW antara lain adalah menegah kita daripada berlama-lama di pasar, melainkan mengambil keperluan saja. Bahkan ada hadis khusus menyebut tempatnya Iblis selain daripada jamban, tempat kotoran. Nah, pasar itu adalah tempatnya Iblis. Kemudian, apa rumahku? Jawabnya tandas. Nah, ada juga bahkan rumah si Iblis itu adalah tandas. Apa makananku? Yang tidak disebut padanya namaku. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, makanannya si Iblis yang tidak disebut padanya ketika makan Bismillahirrahmanirrahim. Apa minumanku? Segala yang memabukkan. Itu termasuk ketom. Ketom yang original, yang tidak original bahkan.
Walid pun tidak tahu ini tentang ketom. Tapi ada orang mengatakan sebab punca kepada mabuk itu adalah campuran-campurannya. Nah, wallahu alam. Mizi, kau biasa ke Mizi? Kalau biasa kasih cerita sikit bah, share. Segala yang memabukkan ini termasuk gam. Kan? Sekarang di Sabah pun banyak orang budak-budak hidu gam ya. Ya betul bah, itu bukan cerita main-main itu. Kenapa jadi begitu kita pun tidak tahu. Barangkali kerana kurangnya orang mengajar ya, memberi kesedaran. Apa alat pemburuanku katanya, kata si iblis. Apakah alat untuk kugunakan memburu mangsa, seolahnya begitu. Maka jawab Allah SWT, alat pemburuanmu adalah kaum wanita. Nah, kerana itu ada hadis khas terkait dengan hal ini. Baginda Nabi SAW bersabda bahawa kaum wanita itu adalah panah dari panahnya iblis. Dengarkah? Nah, jadi berhati-hati. Jangan sampai kita menjadi pembawa kepada panahnya iblis itu. Ya. Fahamkah, Lina? Nah, orang perempuan ini sisi mana pun cantik, tahukah? Bagi orang lelaki, orang perempuan ini sisi mana pun dipandang cantik. Jelas ya? Faham, Jul? Nah, karena orang lelaki apabila melihat perempuan dengan nafsu. Nah, ketika itu nampak cantik semuanya. Faham tak? Nah, itulah fitnah. Itulah yang disebut sebagai anak panahnya iblis. Faham tak? Nah, justru itu jaga. Jangan sampai diri kita, kaum wanita, menjadi pembawa. Ya, pembawa ataupun menjadi alatnya kepada iblis untuk menyebarkan racunnya. Nah, justru itulah Allah, Rasul memerintahkan supaya orang perempuan menjaga, ya, menjaga auratnya, menutup auratnya, menjaga, khususnya boleh sebut dengan menjaga. Nah, kenapa? Karena supaya dia tidak menjadi alatnya iblis. Nah, sampai-sampai hadis-hadis lain, walaupun hadis itu dhaif ya, mengatakan rosaknya seorang lelaki adalah dengan seorang perempuan. Nah, hal itu betul. Boleh diterima pakai. Hanya saja hadis itu bukan hadis ahkam. Ya, bukan hadis hukum. Hadis itu adalah hadis-hadis yang kita sebut sebagai fadail saja, mengambil pengajaran saja. Nah, justru itulah, ya. Kalau ada kamu orang nanti ada anak perempuan, nah anak perempuan itu perlu dikepung, ataukah? Tidak boleh sewenang-wenangnya kita membiarkan dia, membebaskan dia ke sana sini. Faham tak? Nah, sama saja macam kamu orang. Ketika ini Walid yang menjaga kamu orang. Walid tidak akan membebaskan kamu orang begitu begini, tu kah? Melainkan di bawah pengawasan Walid saja. Ha? Faham tak? No, Mizi pergi ke Simat, kami mau ke Simat, bah. Mizi dia lari begitu saja, tahu kah? Buat salah punya banyak ni. Mizi jual rantau dulu, bah. Sekarang bagus sudahlah. Dulu. Sama komek-komek dulu, bah. Pergi Simat lah, pergi apa macam-macam dia orang pergi. Dia orang fikir Walid tidak tahu, Walid tahu saja. Lata Bayu lagi pergi. Nah, kalau mati di Lata Bayu tu macam mana? Tahu tak? Datang kepala air hanyut, hilang. Mizi ghaib sudah daripada dunia ini. Baru dia tahu, Pak. Kola ketil biasa saja. Sekarang motor itu sebab ekornya tercabut saja. Kalau ekornya tak tercabut, kola ketil mainan saja Mizi. Tahu tak? Jadi hati-hati, ya. Mudah-mudahan Allah SWT menyelamatkan kita, memberi rahmat kepada kita, terselamat daripada tipu daya iblis. Sekurang-kurangnya kita belajar sudah, kita tahu sudah, kan? Dan kita berjaga-jagalah, berhati-hatilah, ya. Kerana yang hak itu jelas, yang batil pun jelas. Nah, boleh saja kita berpegang. Okey? Kemudian kata musannif, Allahu a'lam. Wah, lambat sudah. Tangguh ya. Lina, kau bentang malam ini kan? Esok Walid tidak ada. Lusa, hari Rabu. Berapa orang lagi yang belum bentang? Kau seorang saja? Okey. Hari Rabu. Allahu a'lam. Ada soalan kah? Tidak ya? Apa? Perbuatan tatu. Nah, cop-cop badan itu. Menjadi
menjadi apa disebut di situ? Penunjuk kan? Nah, menjadi penunjuk di situ maksudnya menjadi tanda. Kau mau pergi Kuala Lumpur, ada tandanya kan? Anak panahnya belok ke kanan. Kalau kau masuk Plaza Tol yang Sungai Petani Utara, kau mau ke Kuala Lumpur, kau perlu belok kanan. Dia akan tulis Ipoh Kuala Lumpur. Anak panah dia tunjuk ke kanan. Kalau ke kiri dia tulis apa? Alostar Bukit Kayu Hitam. Faham tak? Nah, itu penunjuknya, faham tak? Tanda, sign. Nah, kalau kau ikut, kau mau pergi Kuala Lumpur, tapi kau tidak mau ikut yang tunjuk Kuala Lumpur, kau mau ikut yang tunjuk Bukit Kayu Hitam, sampai Kuala Lumpur kah? Tidak sampai kan? Nah, macam itulah. Iblis, disebut tatu itu cop-cop di badan itu menjadi penunjuk kepada si iblis. Itu maksudnya. Menjadi tanda kepada iblis. Jelas ya? Nah, katakan begini, ada syekh kami bercerita. Ketika orang-orang soleh berkumpul, mereka berzikir, iblis seolah seperti buta daripada melihat mereka. Faham ya? Nah, ketika keluar di khalayak ramai, nah, iblis melihat apa tanda yang ada pada tubuh manusia untuk menggambarkan bahawa dia adalah orang jahil, dia adalah orang yang yang boleh dirosakkan. Faham kan? Nah, itu maksudnya. Jadi kita berkumpul dalam soleh dengan orang-orang soleh, iblis dia buta, dia tidak nampak sebab tidak ada tanda baginya. Tapi apabila kita keluar di tengah orang ramai, pasar dan sebagainya, nah ketika itu iblis akan melihat pada orang yang banyak yang ada tanda. Faham tak? Nah, pada sisi iblis, bahkan memang ada tanda antara orang soleh dengan maksiat, dia ada tanda kan? Nah, iblis menggunakan tanda itu. Salah satu tandanya adalah tatu ataupun cop-cop di badan. Faham tak? Jadi tatu ini sebenarnya amalan orang jahiliyah. Orang jahiliyah dulu amal sudah benda ini. Tatu-tatu badan itu kan. Nah, jadi Nabi SAW kebetulan bangkitnya di dalam masyarakat jahiliyah. Nah, dia menggunakan istilah itu untuk memberi faham. Ya kan? Nah, jadi mungkin jahiliyah dulu copnya macam ini. Sekarang copnya macam-macam. Tatunya macam-macam. Boleh kadang-kadang terjumpa dalam Facebook itu sampai di bebet pun ditatu, tahu kah? Orang lelaki, orang perempuan ditatu di butterfly-nya, tahu kah? Nah, ada apa? Di Indonesia ada, di Thailand ada. Jadi mau tatu-tatu, jadi kau mau tatu media, di Thailand ada. Tapi kau jangan buat apa media. Itu tandanya iblis kan? Nah, itu petunjuknya kepada iblis, penunjuknya kepada iblis. Nah, jangan sampai iblis menguasai kita, gitu kan? Jelas ya? Nah, kata musannif, Allah a'lam. Ya. Kenapa kita minta perlindungan daripada Allah, daripada syaitan yang direjam? Kenapa tidak minta perlindungan kepada Allah SWT daripada iblis? Kenapa syaitan yang direjam? Nah, kerana syaitan itu menempat di kita sudah. Faham tak? Iblis dia berada di neraka, diazab oleh Allah SWT. Kecuali masa-masa tertentu dia dikeluarkan, nah dia pun produce racunnya, gitu kan? Faham tak? Nah, sekarang iblis tidak perlu buat kerja seolah-olahnya. Kenapa? Karena di Mizi ada iblis, di Jul ada iblis, di Rantau ada iblis, di Walid ada iblis, di kau sendiri pun ada iblis. Seolah-olahnya begitu, faham tak? Nah, jadi kita mohon perlindungan Allah daripada syaitan yang direjam. Rejam itu merujuk kepada makna tafsirnya adalah yang buruk, yang keji. Itu maksudnya yang diseksa. Ini kita belajar tentang seksa kan. Jadi pemahamannya perlu dilihat. Macam Walid ajar sudah dari awal, jangan salah paham ya. Dari awal Walid sebut sudah tentang kita apabila kita mengikut iblis, ya, mengikut iblis. Bukan iblis yang kita ikut sebenarnya. Kita cuma berkarakter saja. Faham kah? Ya, kita berkarakter. Hakikatnya adalah kita mengikut syaitan. Syaitan itu apa? Syaitan itu adalah racun pertama, yang keduanya adalah fitnah, dan yang ketiganya adalah tipu daya. Nah, ini bermaksud iblis ini dia berada di tempat. Macam kita baca hadis, dia tetap diazab oleh Allah SWT terus. Kecuali pada masa-masa tertentu.
Jadi sebab itu ada khilaf mengatakan iblis sebenarnya satu saja, bukan banyak. Yang namanya Azazil, ya kan? Satu saja. Tetapi yang dia sudah produce atas nama syaitan ini, itu banyak. Bahkan hampir-hampir setiap manusia ada syaitannya. Tinggal kuat, tidak kuat saja. Ya kan? Sampai orang saleh pun ada syaitannya. Tinggal kuat, tidak kuat saja. Faham kah? Nah, sebab itu dalam kenapa kita minta soal si Lina tadi, kenapa kita minta perlindungan kepada Allah daripada syaitan yang direjam? Nah, karena syaitan itu boleh saja disebut sebagai inilah tentera-tenteranya, inilah alat-alatnya iblis. Sedangkan iblis berada di dalam azab Allah Subhanahu wa taala. Boleh faham kah? Jadi kita mau minta perlindungan Allah daripada hal ini. Iblis tinggal sudah di mata kau. Dia kencing sudah di mata kau. Faham tak? Dia kencing sudah di hati kau. Dia kencing sudah di akal kau. Dia pun pergi di dalam neraka sana. Nah, tinggal kita. Mau jadi apa? Mau buat apa? Itu kan? Faham tak? Jelas ya? Atul kau faham tak Atul? Nah, kau mau jadi ustazah. Nanti. Ha? Okey. Baik. Lain ada soalan kah? Kencing. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Aqimis salat.